Welcome to today's Fresh Manna. Encounter, Acts 9:1-8. As all these things dey happen, Saul still dey tell the disciples say he go kill them. He go meet the high priest, then come take permission to go Damascus, so that if he see anybody wey dey follow Jesus Christ way, wey be the way, whether na man or woman, he go arrest them, come Jerusalem. As he dey go, one light from heaven come shine around where he dey. He fall for ground, come hear one voice dey call him name, "Saul, Saul, wetin make you dey punish me?" So he answer, "Oga God, na who dey talk?" The voice answer am, "I be Jesus Christ wey you dey punish. Now, make you get up, go inside the town, and dem go tell you wetin you go do." The men wey dey follow am travel, surprise dey look, because dem hear voice dey talk, but dem no see anybody. So Saul get up from ground, open him eye, but nothing he no see. Him friends dem come hold him hand, come escort am enter Damascus. Encounter. This na the unexpected or casual life-changing meeting with somebody or something wey dey turn life around. Many of us dey crave this kind of Damascus Road encounter, but sometimes we too fear, doubt, or too shy to allow God enter our heart. Encounter. You don ever experience one real encounter wey shake your body, change your thought, adjust your attitude, and transform your life? One spiritual experience wey realign your destiny and life to match the plan and purpose of God? All of us dey journey go somewhere, just like Paul for road to Damascus. He get zeal for wrong but wrong motive. He dey think say he dey work for God, but never realize say the person wey he dey do the journey for even dey inside am. Plenty Christians today never truly born again or even convert, but like Paul, dem dey hot, loyal, and serious for their belief. But God no need anybody to fight him battle for am. As he tell Paul, when we attack fellow Christians because of denomination, e matter, we dey persecute Jesus be that. Encounter. Na the collision between the Holy Spirit and our ego. When we meet God for supernatural ways, our eyes go open, see say we small for the big picture of eternity. Many of us dey waka with pride, say we sabi speak in tongues, quote scripture, and love God. But if God weigh us like he talk for Daniel 5:27, he go see say we no get any balance at all at all. Paul dey against the followers of Jesus, not against bad people o, thieves or murderers, but against innocent believers wey just dey follow Jesus because dem believe say na him be the Messiah. Encounter. Paul see bright light, and inside the bright light, he see Jesus Christ for him glorified body, as he talk for 1 Corinthians 9:1. You don see the light? You don meet the Lord? Even though Paul encounter e be most powerful and transforming one, other people for Bible still get their own encounter too. For Genesis 18, Abraham get personal meeting with God. Na dramatic encounter wey show us who God be and how he take relate with us. For Exodus 3, God meet Moses for the burning bush and come call am him to face am so that him go know the things wey he dey do. Judges 6 tell us how God encounter Gideon, the man wey he use take free Israel from Midianite oppression dem. For Genesis 28, Jacob dey go Haran. Instead of fine bed, na ground he sleep with stone for pillow. But na there he meet the Lord, wey be later he come call the place El Bethel, wey dem call House of God. Luke 23:33-43 talk about the thief wey hang with Jesus Christ for cross. He beg Jesus make him remember am for God's kingdom. That small cry for mercy na all God need to welcome am into him family. What a wonderful story. Person wey live him life against God still meet mercy for the last breath, but just by just one encounter. Acts 4:12 talk say no other name dey wey we fit take get salvation except Jesus name. All of us need encounter. Ask the Lord for daily encounter, new encounter, and fresh encounter for your life, for yourself and your family. Na encounter dey make our faith life exciting and alive. If you never meet the Lord, ask am make him come into your heart, or make him meet you like as he meet with Paul for the road to Damascus. Make your reflection question come be, which areas of your life na you need to jam God with truth to align your motive and action with him purpose? How you dey respond when God interrupt your plans? You dey resist, question, or surrender? You don ever mistake religious activity for true relationship with God? Which step na you go take to take make your faith real? Wetin you fit do practically to create space for fresh encounters with God for your daily life? Whatever your answer, make your prayer come be, God of grace, thank you say you never tire to chase after me. I dey ask for fresh encounter wey go transform my life and destiny. Na Jesus name na I take pray. Amen. We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and touch lives. You fit support this ministry by sharing this message for your platform and with your contacts, or sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. You fit follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh MDVO. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. Or una fit even follow us on our blog, blogger.com for Fresh Manna. Or una fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference, and together we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.